Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Siza ke nendaba kaZitha Khwineka. uZitha Khwineka ke uzoba ngaphandle isithuba sale season yonke. Itsho ke imeko uZitha Khwineka umfana omdala ke uzohlala ngaphandle isizini yonke ngoku, akazubakho pha kwiqela leKaizer Chiefs. Loo nto leyo ke inikeza ubunzima nexhala pha kwiKaizer Chiefs, ngoba uZitha Khwineka ngomnye wee-defenders okanye wabantu abayinyendani abalelitye kulaa defense yeqela leKaizer Chiefs. Ngomnye ke wabantu bebeyithwele iKaizer Chiefs kule season phaa ngasemva. Xa engazubakho kude zonke ezi matches zishiyekileyo, loo nto inikeza ke uvalo kubaxhasi nabathandi beqela ke leKaizer Chiefs. Kodwa ke sibuye sithi ke ukhona umntu othe wabuya yena onguGiven Msimangu. uGiven Msimangu ubuyile ke na ke emonzakalweni umfana omdala. Ngoku ready into yokubana ke angayiqala nanini igame, angadlala nanini. Ubuyile kumonzakalo wakhe umfana omdala. Umntu angazubakho kwakhona nguMiguel. uMiguel uzoba ngaphandle iimatches ezimbini zonke. Umfana omdala kufumaniseke into yokubana ke uthole iyellow card ezininzi umfana omdala, wasuspendwa ke iimatches ade zangu-2. Umfana omdala ke uzawubuya emveni kweematches ezimbini phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Nikhumbule into yokubana ke iKaizer Chiefs lesithetha ngayo iyawudlala phaa nge-7 kaApril, idlala phaa neqela leOrbit. Ndiqinisekile xa iphuma phaa kuOrbit ibheka phaa ku-TS Galaxy. Indlela yeKaizer Chiefs ke ngoku izawulandelelana apha kuApril, ngoba izayoma phaa nge-25 kaApril apho ke bazawudlala neOrlando Pirates iderby. Bahambe bodlala phaa ke nge-6 kaMeyi futhi badlale neSundowns. Injalo ke indlela yeKaizer Chiefs, ngaphandle kukaZitha Khwineka ongukapteni wabo, ngaphandle kukaMiguel iimatches ezimbini zonke. Into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs yobe idifendelwa phaa nguMsimanga kunye ke nale ndodanyana ke yakwaMcCarthy, Eden McCarthy phaa ngasemva. Ngabo ke abazube bebambela mcimbi ke we-centre back zeqela leKaizer Chiefs ngeli xesha kangekhoyo phaa uZitha Khwineka kunye ke noMiguel. Xa kubuya uMiguel kuqinisekile kwawudeda phaya ke uMsimanga aphindele ebhentshini abe yireserve umfana omdala. Injalo ke imeko yeKaizer Chiefs uba phulaphula uZitha Khwineka uzoba ngaphandle zonke ezi matches zishiyekileyo kule season. Ningake ningene ke nani nitsho into yokubana ke niyiva njani nale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.